Give the baboy, tita. Give the baboy. Oh. Oh. Hawak, hawak, Emma. Oh. Yakap, yakap. Wow! Sarap yan, baboy, ah. Sarap yan, ah. Oh, huwag mo ilalapag. Tingin nga. Baboy, ah. Ang baboy mo, ah. Baboy. Kiss. Love baboy, love baboy. Mata. Mata. Ilong. Baboy na bread. Sarap ng baboy. Tinulak na yung baboy, oh. Isa pa nga. Paa, pagdating mo. Kinagat ang paa. Delicious. Oh, kain mo na. Wow, sarap ng baboy. Delicious. Kain. Kawawa yung baboy. Dapat pala kanin to. Hindi, ito dumi. Kain. Wala nang uso ang baboy. Binanatan ang binanatan. Wow. Patay si baboy. Get the baboy. Get the baboy. Get the baboy. Get the baboy. Ay! Wow, yung baboy. You don't like? Itignan na natin yung gitna niyan. Dali. You don't like kain? Oh, very good.